Мөхәммәд Сәлим Өмітбаев, Қайыш иле юкә, мәсәл. Қайыш тәрбиялелер һәм аз эшләй. Уның өстен бидәйләр алтын көмешкә. Қайыш байлы өсөн хөрмәт табалар. Юкәлә юк уның өсөн кәм баһалар. Мәгәр һау юкәнең төсен асалар. Һау менән күп ергә дәүләт сәсәләр. Нисек Қайыш тота корыламайдан? Юкә һауга көс алмыш һәм Худайдан. Көнсүрләнде Қайыш юкә эшенә. Ебәк тасма кебек үзәр төсенә. Үсләнде юкәнең бөтә иленә. Көрәшәм дип үзе китте еренә. Көрәш тотты Қайыш юкә илендә. Халык кылды, тартыштылар билендә. Был тартыштан юкәнең китте хәле. Барып һуга төште, алды мәшәле. Эсеп һауга көсәйде, тапты куәт. Был мәл Қайыш бөрелде, китте һиммәт. Әйтә, дошман һау эсеп тапты куәт. Миңә һәм был лайык дип итте йөрәт. Кереп һауга, сыгып һәм тотты майдан, узылып китте, карар Худайдан. Бозылды, калманы әсәре майдан. Хур булды, фәкыйргә әйләнде байзан. Шифа тапһа берәү сиренә һаудан, зарар булыр берәүгә шул дарылган. Кыйынһынһа берәүҙең барлығынан, ҡоло ҡағыр шул көнсөл байлығынан.